ก็คือจะเล่นสายโอเลน่าให้จบไปเลยก็แล้วกันยังไงก็ต้องเล่นทั้ง2 สายอยู่แล้วเช็คก่อนว่ามีเซฟถ้าเล่นสายนี้มันไม่น่าจะมีปัญหากับราชินีหรือเปล่าใช่เพราะว่าเราตั้งใจฆ่าเดนลาโคตรเดนลาตายแน่ถ้าเล่นสายเนี้ยว่าแต่ตายได้ยังไงว่าแวมไพร์ไฮแวมไพร์ไม่โดนฆ่าง่ายๆไม่ใช่เหรอก็อาจจะมีคอนทราดิกอะไรสักอย่างอะนะทำไมได้รับจะตายวะเรียกมาคุยไม่ได้หรอไม่น่าจะยอมคุยดีๆเพราะว่าโดนหยามสักขนาดนั้นเซียน่าก็ไม่ส่งตัวให้แล้วก็เรียกตัวมาคุยกันเฉยๆอย่างนี้มันจะไปยอมได้ยังไงมันเป็นคนโมโหร้ายจะตายเมื่อเรียกมาแล้วก็มีไฮเออร์แอมพายอยู่ตรงนั้นนี่นะครับพูดแล้วไม่เข้าใจจริงๆว่าจะไปเรียกมาได้ไง ทำไมถึงจะเรียกคือแบบมีเหตุผลเที่ยเลยสวัสดีค่ะดูเป็นอะไรที่แบบว่าไม่มีเหตุผลเลยวันนี้น้องลินเรียกอากงกับป้ามาเต้นด้วยกันตรงนี้แล้วนายก็เคาะเอาดินสอเคาะโต๊ะให้ป้ากับอากงเต้นด้วยกันอยากให้บ้านนี้มีสีสันเป็นเด็กที่มีชีวิตชีวาจริงสงสัยไปทำกิจกรรมที่โรงเรียนแล้วเลยเอามาก๊อปปี้ใช้แต่ดีแค่ไหนแล้วที่ไม่บอกให้ป้ากระโดดช่วยกระโดดสูงๆอยู่บนท้องฟ้าอีกเหนื่อยนะเว้ยไอ้กระโดดสูงๆอยู่บนท้องฟ้าเนี่ยยกเด็ก15 กิโลอะไรนะยกเด็ก15 กิโลกระโดดเตี้ยๆมันก็ไม่ยอมต้องกระโดดสูงๆอยู่บนท้องฟ้าเนี่ยใจดำน้ำเนี่ยนะน้ำจะเป็นทางไปหรือเปล่าโอ้ช่างแม่งแล้วไปให้มันสุดสักทางก่อนแล้วกันเองมายังไงก็คือมันให้กูดำน้ำเล่นเหรอไม่มีอะไรเลยเหรอถามจริงทางวนถึงกันเหรอเราต้องใช้หินเปิดปากทางเข้าไง Not one rat, one bat. Dead quiet. As I said, he despises guests. ใครเอาฟืนมาเติมให้ Let's try their metal. Sporenni veres nats atrannes, avile cleva regis et Settlers!
not hurt you. อยากจะเฮิร์ตได้ จะมาทำไม ก็บอกแล้วว่ามันกูจะไม่เลือกทางนี้ เพื่อนเตือนเพื่อนอุตส่าห์เตือนดีๆ แล้วไม่ฟัง นี่คือตายหรือยังเนี่ย คัสซีนแม่งโคตรแบบ ยังไม่ตายอีก ลดอาร์เมอร์เลย Healing potion. Gotta drink one. Damn it. Lost some gear. Need to find it.คือกินแล้วมันไม่เป็นเกี๊ยวอ่ะ ฉันก็เลยคิดว่าอาจจะต้องรีเซ็ตอะไรบางอย่าง เกี่ยวอะไรวะ ก็ที่แบบดาบดัมปลิ้งของฉันไง กินแล้วปกติสัญลักษณ์มันจะต้องเปลี่ยนเป็นดัมปลิ้ง โอเค เป็นดัมปลิ้งละ ก็เลยแบบว่าถอดสกิลแบบที่กินอาหารแล้วอยู่ได้20 นาทีออก เพราะว่าแบบมันอาจจะขัดกันอะไรเงี้ย โอเค เท่านี้ก็ฟื้นพลังจนเต็มได้สบายละ ทำไมมันขึ้นช้าแต่ว่าพลังชีวิตกู ได้แค่นี้เหรอ หนูจะบังคับให้กินโพชั่นให้ได้ มันจะบังคับให้กินสวอลโล่อะกินก็ได้ คืออะไรวะสวอล โพชั่นเพิ่มพลังแบบรีเจน ก็ขึ้นช้าเท่ากันไม่ขึ้นเร็ว แต่มันให้กินตามเนื้อเรื่องเนี่ยก็กินเข้าไป Damn it. That was close. แล้วสวอลเป็นได้ Kill me even if I get out of here. Unless I think of something quick. What is this place? No way I can climb up there, unless I can give myself a boost.
Show me what you're like. ทำไมพลังดาบมันไม่ขึ้นเร็ววะก็เป็นแอรอนไดอยู่นะ ไม่โหลดหรอก ก็เมื่อกี้สัญลักษณ์มันยังไม่ขึ้นเลยเดี๋ยวนี้ให้ฆ่าแวมไพร์เยอะเราก็เป็นศัตรูกระจอกเลยทีเดียว เป็นไอเทมแบบที่ไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อน สมเป็นถ้ำโบราณ ฮะมีเวลาทำบ้านให้สวยตั้งนาน ก็ไม่ทำก่อนที่เป็นถ้ำยุคดึกดำบรรพ์อยู่ได้ เสียทีที่แก่ ทำไมโรงเรียนน้องลินเขาแบบฮาโลวีนเร็วจัง พลังดาบมันไม่ขึ้นน่ะ ไม่ใช้ละ งง มันไม่ขึ้นวะ ปั๊บใส่หน้ากากดีหน้ากากแดง เดี๋ยวเด้ ดาบไฟไม่เหี้ยหลบห้อง เป็นแวมไพร์ลืมเสร็จ
นี่ทางไปสินะ Well, well. Someone was here before me. อันนี้ตั้งหากทางไป Wonder what happened to him. Footprints, deep set, a man's.ไม่ตกแล้วเดินกลับหรือเปล่าIs that stream flowing upwards? Strange. Barely worth a look.
ยังไม่ครบชุดเหรอ ขาดอะไรไปอ่ะ อ๋อ มันดีคอ ว่าจะใส่เลยหน้ากากอะอันนี้คลิปตอนนี้ไม่ได้ด้วย ดาบไฟ Maybe this'll tell me something.เอลตี้ เรา เรานี่อาม่าฮาร์กแลนด์อารากอนไนคริสตัล For the unseen. Damn, could use something like that. Must be the offering for the unseen. Maybe if I give this to the unseen elder, he won't kill me. At least not right away. หรอรู้ได้ไงว่าเป็นของที่เอาไว้ให้ ก็อ่านจดหมายReversed. Tip will fly upwards if it breaks off. Just gotta collapse the base.
should do the trick. Waterfall I climbed down to get here won't work. Could be another, though. Need to follow the current downstream. Just need the elder to discover his talkative side.เอที่ลอตนี่อาม่ามันรีเวิร์สกราวิตี้อีกรอบได้ไง Etzelfi. ทำลายเสา Laut Miyama. ทำลายก็ เออ ดีนะไม่ต้องเลือกช้อย You live. Barely. You're not attacking. That mean you'll hear me out? Perhaps. Speak. Cave I came out of? What was that place? There lies the gate between this world and ours. It is closed, but it shall open once more. In 100 years. 200. 3. Now speak. Don't ask, or I will kill you. Hear about Dettlaff. I know who he is. What of him? He's sicked a swarm of lesser vampires on the city. I have to stop him. But I do not. Help me, and I'll return the favor. You help me. Depends ช่วย on ปรับ you. เต็ม I'm not just some human. I'm You are no one. ยูวาโนวัน Ask for the last time. Why should I care about Dettlaff? Why should I help นี่ไงมังกร you? สองตัว แรกแล้ว Sooner or later, Dettlaff will bring trouble. Serious trouble. How? As Kagmar brought trouble before. Folk will take him down, eventually. Might need a year, or two, or a decade, but they'll find a way, and then they'll go after other vampires. And eventually, they'll find you. And I should fear. Death? No. But that'll be the end of your peace, your quiet. Knights errant, mages,
They'll come here day in, day out. One already managed to teleport here. Others will follow, you can be sure. You'll kill them, naturally. So they'll flood these caves, or collapse them with explosives, destroying the gate you guard beyond repair. No. This place must be secure. The gate. อ่าฮะเสร็จกู ดีนะที่อ่านหนังสือมา ไม่งั้นนี่ ไม่มีอะไรมาต่อรองแล้วเนี่ย What is your plan? ก็ต้องอันที่สองอ่ะ อืม Detlef, we have to convince him to spare the city. Will he? Probably not. Yet we must try nonetheless. If there is a fight, if you help kill him, I will be anathema. This I know. And still I ask you to summon Detlef. where? Teshem Mudna. Go. Once I sent you there, I will summon Detlef. I thank you. Leave me. ไม่น่าเชื่อว่าจะผ่านในการเล่นรอบแรกโดยไม่ต้องดูเฉลยเลย นึกว่าต้องตายสัก3 รอบนะเนี่ย สู้ก็ดีแล้ว That went better than I expected it would. Me too. Think that went better than... You kidding? I'd have been dead on the spot if not for my slowed metabolism. And yet you survived, though you are risking your life. The question is, why? This contract, it goes well beyond what witches customarily handle. I cannot abandon the matter, for Detlef and I are bound by blood, but you could simply walk away. So why, my friend? Why stay and risk your hide? Same reason as ever. For the reward. You believe it will be worth all this? Better be. All your unseen that... welcoming. No, they vary. Some are conceited, others imperious, but most can be reasoned with. But him... It was clear each word was a great effort. Interacting with others, it seems, it causes him physical pain. Never entered my mind that the conjunction of the spheres was also a cataclysm for you, for... Monsters? No euphemism required, you needn't seek one. I dare say it was worse for us. You arrived by the thousands, we were but a handful. Not much choice, assimilate with you, or shut ourselves off from the world, like him. คือที่มันพูดเมื่อกี้คือมันพูดไปเจ็บไปสินะ Cave I was tossed into. That where the gate between worlds is? In a sense, yes. Just slammed shut, sealed tight. Think it'll ever open again? Think you'll be able to go home? I sincerely doubt it. And I think, in truth, the Elder knows that as well. So why would he stay down there? What's the real reason? To stay with the gate analogy, no door is ever completely impermeable. Smells come through, for instance. When the wind rises, some dust might be blown through the cracks. A palpable trace of things on the other side. It's not much, but it is something. And you? How do you feel now, where you are? Geralt, imagine the least comfortable situation you could ever find yourself in. What would it be? I don't mean a moment of pain with death knocking at your door. Just a circumstance of great unease.
right. In that case, a court banquet. Gotta show up in hose and a tight doublet. Gotta smile at everyone and engage in vacuous conversation, while Dandelion sings a ballad about me and Yennefer for all to hear. Very well. Now imagine you're stuck there. Not for an hour, not for an evening, but for all time. And should you fall out of character for but a moment, should you so much as scratch yourself where the stitching chafes, all around you will scream, "Monster, monster!" and then turn on you and tear you to shreds. Sounds tiring. Damn tiring. I couldn't have put it better myself. Time to summon Dettlaff. Yes, high time. Do you wish to go to Teshem Mutna right away? Let's go. I want to get this over with. Nice place. Isn't it? Offers a lovely view of the valley. On a clear day you can see the outlines of Duntine. Shame the reason why we came here. Yes, quite the shame. You angry with me for not freeing Sienna? For not trying to resolve this peacefully? A bit. Though, perhaps I was fooling myself, latching on to the notion because I badly wished to believe there was some way to fix everything. However, matters have simply gone too far. I must come to terms with that. Regis, let the unseen elder know we've arrived. Have him summon Dettlaff.มันจะไม่ได้ไปแค่เดนลามนะเหมือนจะไปกันทุกตัวเลยนะ จะให้แห่มาฆ่าเราหรือไง You didn't manage to find me, so you forced a meeting. Why? You know why. I've tired of guessing your human thoughts. So articulate them or leave me be. I understand your anger, but you need to stop the attacks in the city immediately. My conditions are clear. I wish to see Reno. I wish to see Sienna. Yet she is not here. You know why. The Duchess would not release her. So the Duchess must face the consequences. Dettlaff, please. All this for one woman. You understand nothing. Let us be done with this. ไหนบอกจะไม่สู้ไง
อย่าสู้สิ ให้กูสู้เอง You shall not brought out! I am disappointed! You murdered innocents. Damn thing. Not good. ลอง อะไรวะ กูเพิ่งฟันไปทีเดียวเอง ต้องสิแต่งร่าง อะไรเนี่ย Start playing now. อะไร แบดบลัด อันนี้ขยับมาแก โดนถอกอยู่กับที่เหรอ ก็เดินเปลี่ยน ไม่เห็นนี่โอ้ย ช้าไปอีก ไม่ใช่ว่าพยายามไปอยู่ในวง ก็พยายามแต่ก็ทำไม่ได้เสมอไป Nice play, isn't it? Yeah. Regis. What? You, I am like, you that you let. อุ้ย เปลี่ยนได้ด้วยเว้ย อีชุดแอสวินสีแดงมันไม่ได้จะแบบทำมาเพื่อการนี้หรอก ไม่อ่ะ มันทำเพื่อระเบิด ไม่ใช่อัศวินสีแดงที่เพิ่งแกะ มันฟันแล้วดูดพลังอันเนี้ย แล้วฉันได้ไม่ครบเซตด้วยมั้ง อ๋อ แค่3ก็พอเหรอ เดี๋ยวนะ
resist breathing killing opponent restore vitality ไรสาระมันต้องฆ่าศัตรูมันถึงจะได้มีประโยชน์อ่ะ มันไม่ได้ฆ่ามันก็เท่านั้นแหละแล้วเก็บได้ไม่ครบด้วย ถ้าจะเอาจริงๆก็ต้องกลับไปเก็บใหม่แล้วเนี่ยหายไปไหนYou murdered innocents. Don't owe you a damn thing. ไม่แล้วหรอมีความบอสใหญ่ภาคนี้เนี่ย Stop me. Prepare to die. โอ้ยฟันรัวจังวะเข้าใจว่าต้องไปฟันหัวใจอันนั้นไม่ใช่ที่ตัวมันเดารีบร้อนไปหน่อยอาจจะต้องทำร้ายตัวมันก่อนแล้วค่อยไปทำร้ายหัวใจ ไม่งั้นแม่งฟันรัวเกินไปไม่ไหว You didn't know what you died. เฮียทูคิวยูไปเลยแล้วกัน Came here to kill you. Brief and to the point. How refreshing. Well then try with
ช่วยเลย ช่วยอยู่ จริงๆเป็นอันนี้ก็ดีแล้วละมั้งYou murdered innocents. You a damn good. สายเวทจะแรงกว่าไม่รู้ทำไม หรือว่าบังเอิญแบบว่าอารอนไดพลังเต็มจัดพอดีเมื่อกี้นี้มันไม่ยิงเพราะมันไม่กลัวแล้วใช่ไหม
คิดว่าฟันรัวๆน่าจะแรงกว่าว่าทำไมไม่เล็งตัวนั้นวะว้ายเอ้ยสมเป็นบอสใหญ่หน่อย ไม่เหมือนต่อสู้เอเลดินรู้สึกแบบอะไรวะแพ้แล้วเหรอ ง่ายจัง คือถ้าเกิดฟันรัวๆแล้วมันในเวลาเท่ากันมันได้ sum of damage มากกว่า ชาร์จฟันมันจะมีท่าชาร์จฟัน มันทะลุพลังป้องกันได้ถ้าชาร์จฟันน่ะศัตรูไม่สามารถกาดได้ Nice place. ซึ่งหัวใจ isn't มัน it? อยู่นิ่งๆฉันก็เลยคิดว่าฟันรัวๆน่าจะแรงกว่า Shame. Yes. Great. กลับไปเล่นสายเวทดีกว่า You didn't manage. Why? You knifed. I understand. My conditions are clear. But you know why. The Duchess. So the Duchess must face the debt, love. Please. Or You understand nothing. let. ฉันจะติดความสามารถนี้เข้าไปเพิ่ม Undying ก็คือถ้าหากว่ามีอะดรีนาลีนพอยต์เหลืออยู่ แล้วแบบพลังเหลือ0มันจะฟื้นชีวิตให้เรา เอามาแทนสะกดจิต เพราะไม่จำเป็นต้องใช้แล้ว เอ๊ะหรือใช้ได้ ไม่นะไม่ได้ใช้หรอก อ๋อ โดยเฉพาะพับเพชรเนี่ยไม่ได้ใช้แน่นอนเอาออกเลย ได้ไม่มีทางรอดเลยเจอเฮอริเคนแคตตากรีไฟไปแล้ว ยังมาอีก2พายุอ่ะแกคิดดูดิฉันว่าเดี๋ยวมันต้องกลายเป็นเมืองร้างแล้วแหละ พัฒนากลับคืนไม่ทันอะแล้วแบบไหนจะโฮมเลสแบบสะสม ขนาดเมืองปกติยังเละเลยแล้วเมืองที่โดนเฮอริเคนถล่มขนาดนี้จะไปสร้างยังไงกลับมาได้ ฉ
ต้องมาฆ่ามัน มันดูไม่มี You shall not brought us. I am disappointed. You murdered innocents. Damn thing. เรียกช้าไปก็พยายามหลบอยู่มันไม่พ้นเติมอยู่เติมไม่ทันอยู่ไหนวะเนี่ยฉันต้องใช้เติมอาหารตลอดเวลาจริงๆด้วยว่ะไม่งั้นขี้เกียจมากดเมื่อกี้ลองเปลี่ยนอะไรนิดๆหน่อย สรุปเมื่อกี้นี้ไม่ใช่สายเวทใช่ไหม สายเวท แต่เห็นพยายามจะฟันอะ ก็เวทมันไล่ทิ้งไว้แล้ว Nice, isn't it? Shame. Yes. Great. You didn't. What? You said that you left.ไม่เหลือ point available ไว้ผม ทูจะไปใส่กับอะไร มันยังไม่ถึงจุดที่แบบผมพอยต์ไปแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรนะ ก็เลยเหลือๆไว้งั้นแหละน่ารำคาญชิบหาย You shall not brought us. ลืมใช้เวทมนต์ก่อนสู้ว่ะ Murdered innocents. Don't owe you a damn thing.
ถ้าไม่วางกับดักไม่ได้อ่ะไม่ได้เลย Acknowledge any gods. Start praying now.ถึงอีกไอ้สัตว์เอ้ย
แต่จะกระโดดไปอ่ะไปได้เนาะได้ โอ้ยเหม็นแรงเลยเนาะวิธีที่ประหยัดเวลาสุดก็คือล่อห้องอยู่ในใจแล้วก็พ่นไฟเข้าไปไม่ได้ก็ทำไม่ได้ ไม่ได้หรอก ตายหรอกฟันรัวๆเข้าไปดี มันไม่ออกอ่ะ หลอกกดฟันออก กดปุ่มใช้ว่ามันไม่ออก ไม่ใช่ฟัน ก็ทำไมมันต้องฟันด้วยจะต้องใช้เล่นมนต์ไม่ดีหมดเหรอมันควรจะออกแต่มันไม่ออก ก็ฉันเห็นว่าแกฟันแล้วมันแหลม มันโดนอย่างเงี้ยตายอนาถเลย ที่บอกว่าแวมไพร์เท่านั้นที่ฆ่าแวมไพร์ได้คือโมใช่ไหมไฮเออร์อ่ะหรือว่าต้องรอให้ไอ้นี่มาปิดฉาก
Be gone. I can't let. I insist.สรุปคือถ้าลีจิตไม่ช่วยก็ไม่มีทางฆ่าได้จริงๆสินะ แล้วก็นั่นแหละ แล้วเราฆ่าโอเลียนหน้าได้ยังไง แปลก ต้องไม่ฆ่าเลยนะ ๆก็ในมูวี่เราฆ่า ก็นั่นมัน Why, ตัว what a ตัวสร้าง smashing ensemble. You very well. Shut up. I look like a twit. The caftan is sewn of the best fabrics available สร้างก็ and แต่งได้เป็น according ใคร to ไม่ the ได้ best tailoring practices. But one must have a modicum of taste to appreciate this. Even the most exquisite robes cover only deficiencies in beauty, never in refinement. มันมีกระจิกกระจายแต่งตัว โอ้ยฉีกก่อนดีกว่า Rather not bicker about taste. Don't like to. It's neither interesting nor productive. This particular Witcher has an inborn intolerance for formal occasions. Yet he's to attend just such an event shortly. I expect that's the source of his prickliness.
So try not to take things personally, Master Taylor. Rather pity him, for in truth, stage fright overwhelms him. He trembles at the thought that he has no notion how to behave in the presence of Her Grace's Majesty. As well he should. All that being as it may, Toussaint's highest honor, the Order of Vitis Vinifera, demands appropriate attire. The Duchess cannot be expected to drape the medal on a suit of armor caked in mud. Palace protocol places enormous emphasis on form, virtuous tradition, etiquette. เสียงเหมือนแบบ A tradition which CTO values wow. appearances ahead of all else, which calls for lordly, glistening triviality and misplaced generosity. Sound wistful, pensive, Regis. That because they refuse to buy you a new outfit? Hardly. It's the tone I ever adopt when I find myself pondering, which, believe it or not, happens quite a lot. Besides, I've no need for a new outfit as I shall not be attending the ceremony. Why not? Because, unlike you, I don't have to. I shall begin to pack my belongings instead. I trust you'll join me later, once you're richer by a medal and a fascinating new experience. Count on it. Ceremonies, medals honoring virtues, just keeps coming up. I've had no reprieve either, and I keep thinking of the last great virtue, compassion. It's the one piece of the puzzle that never seemed to fit. Mean you suddenly believe the 5 virtues theory, after all we've revealed? It's not a question of belief, superstition, or old wives' tales. It's a conclusion derived through exercising pure logic. Siana planned everything in advance. Had we not stopped her, surely there'd have been a 5th victim. One the gossips would have associated with a lack of compassion. Her plans don't matter now. Can't act on them. Ask the messenger who delivered my invitation to the ceremony. Siana's in the palace. Courtiers pressured the Duchess to lock her in a tower. Do you care not a whit who else was in her black book? We've some time before the ceremony. We could still chat with that boot-cleaning urchin. He was the one to pass the victims' names to Detlef. Perhaps we missed something. Regis, Bootblack didn't say anything about making deliveries when we talked to him. How do you know he handled the letters? While you basked in glory and tried on new formal wear, I conducted a little investigation of my own. You'd be very proud to see how I conducted myself. I began by concocting an ample supply of boot wash for our enterprising young friend. I'd observed that among street folk, amidst their society as a whole, reciprocity takes precedence over all other codes, and thus no good deed goes unrewarded. Of course, the same holds true for malicious or destructive deeds. The letters, what's the connection? When the bootblack arrived to collect his bucketful, he hinted he knew more. Simply put, we'd failed to ask the proper questions when we chatted earlier. It took a bit more tongue loosening, but ultimately he spoke. He admitted he'd handed Detlef the letters. He knew this information was valuable to me. In providing it, he was simply repaying me. บูทแบล็กนี่คือ คนขัดรองเท้า เด็กขัดรองเท้า ศัพท์นี้ไม่เคยจับก่อน All in all, why not check up on that? We'll go together, assuming we're done here. I am done, yes. It lies in your hands now to see if you are able to present my handiwork at the ceremony with the dignity it is due, or if you will first destroy it, crawling about the city's underbelly. Promise to be careful. Oh, it's the swordsman. Good to see you. Here for a spiffing? Dirty boots are a stain on professional dignity, you know. Step on up. Need to ask you something. Yet again? Go on then. I'm a proponent of free speech and I will gladly tell you all I know. But why not get your boots shanked while we jabber?
Guess they could use a spit and polish. Then I shall take advantage as well. A friend of mine used to say boots should be as clean as the soles that wear them. Clean boots, clean soles. A fine slogan. How's business? Well enough. I can't complain. Though it'd be even better were certain folk to sit down for รอ a งเท้า shine แบบนี้ as ใคร they เขาขัด sit กัน and วะ chatted. มึง Man in the frock coat. You passed him some letters, remember? Why, of course. I'm young, got a mind like a steel trap, but If you're about to tell me this information will cost me, forget it. How'd you get those letters? beggars brought them. Why didn't you tell us this before, when we first talked? You didn't ask about beggars now, did you? Beggars. Tell us more about them. How many were there? Why, 4. One for each letter. Just 4? Sure you didn't get a 5th? I can't count, you know. Remember anything else? These beggars have anything in common? What? Come now. Each was different. Some had mismatched boots, others had no boots at all. Oh, I know. They all had no home. Kid, my patience is starting to run a little thin. Now think hard. Where'd they get the letters? They pick them up? Get them from someone? I don't know. They'd come, hand me a letter, and walk away. I asked no questions. Geralt, allow me to ask a question. Listen, lad. I'll be glad to mix another batch of that boot shine for you. But you must focus now and tell us all you know. Where can we find the beggars? Well, at the shelter most like. Where's that? Everyone knows. It's just round the corner. Up those stairs, then right. Thanks, kid. For your trouble. We must visit the shelter. Look around inside. นี่กำลังตามอะไรกันอยู่ ก็อยากสืบคดีให้มันถึงที่สุด มันมีอะไรที่เป็นรูโหว่ To move your little Anh có mấy luôn mình cabin cam. this way, got it? This is a decent district. We need no filth running about. You? What do you want? To talk. Here, that's a waste of breath. We've tried it, only to tire our lips. We'll use other means of persuasion now. Gentlemen, calm, please. Either get out along with these flea-ridden vagabonds, or we'll toss you all out. Our patience is gone. This place is no longer a rank refuse dump. Scram! Decent folk live here. The shelter, them living here, bothers you. Question is why. Look, Ballard. Another defender of the poor. Fighter for justice. Damn nuisance. We've our women and young folk living next door, when even grown men fear to walk past such rabble. Decent folk you mention. Mean yourselves. Why? Do you doubt it? Hell yes. Hear that, Artois? He poking insults us on our own turf. We should step aside, good fellow. My friend is perfectly capable of settling this unfortunate dispute on his own. I'll spray your guts around your spine. I almost เสื้ dumped อ my guts. เสื้อเลือด Pathetic. Come now, Twitcher. Try me. จริงๆน่าจะเปลี่ยนเสื้อ
อะไรวะเนี่ยทำไมมันข้ามเมนูมาเป็นอันเนี้ยอ๋อเพราะว่าเสื้อพวกนั้นเป็นเควสไอเทมว้ายชิบหาย You have run down this script. ผมจะชาวเมืองเลเวล49 Right here. All right. I can take a hint. Come, time to go. I thank you so much for your aid. I tried to reason with them, but they'd have beat me blue had you not come along. I'm grateful. Immensely. What did they want from you? They are neighbors. Wish me to take my folk, the shelter, elsewhere. They dislike that I help the beggars. I do not oppose going elsewhere were we to have somewhere to go. But you've come with a problem, have you? My turn to aid you. What is this place? Poorhouse? You could call it that. They come here to rest and eat a hot meal. You help them, why? Because they need help. Need some information. Looking for a man who might have mentioned the boot black in Rue de Garl. The boot black. A feisty lad. I know him. Any of your, wards supposed to meet him recently or soon? Forgive me. Those I help and I are not so close that I would know. But should you wait, they'll all soon come for their meal. You can question them yourselves. Sure all your usual beggars will be here? They're not obliged to come, of course. But they rarely find a decent meal elsewhere. So, almost all in the area eat here. Thanks. We'll wait. Nice of you to let us. My dears, I've a matter to address before I serve the soup. These two gentlemen have some questions of you. Pay attention. Answer in brief. For if you draw it out, your soup will go cold, and we wouldn't want that, would we? Recently, 4 of you delivered sealed letters to the boot black. I know this. Does anyone know what the gentleman means? Go on, speak up. Romain? Why should I squeal? We were all told not to mention the letters. We all swore. You can tell me, Romain. You were given a letter and you delivered it, right? Good work, Romain. Thank you. Who else? I got one too. Gave it to the boot black. And Freshy, he got one. But he can't tell you, as he's not here. I still have mine. I'm to deliver it 2 days after the Feast of St. Barnabas. It's a matter of importance to the duchy. Hand it over, or I'll take it from you, plain and simple. But I was to deliver it personally. Let no one else see it. That is what she said, and she was frightening. You ought to heed folk who are kind and honest. These men helped me a short while ago, helped all of us. If this individual threatened you, you need not keep the promise you made. All right, take it. I didn't want to see the boot black anyways. It's always muddy there.
Damn it. What is it? Another name, truly? See for yourself. อยากรู้ว่าคนที่ห้าคือใคร I must say, even I did not expect this. This time you will see to our Duchessa. It seems we underestimated Sienna rather grossly. Judging by this, Detloff was literally supposed to tear her heart out. Yet first you must snap her neck. Puzzling. Puzzle complete now. Alas, the matter ceased to be a tantalizing brain teaser and has turned incredibly grave. We've proof of a plot to assassinate Toussaint's ruler. We've proof of a coup d'etat. ไม่น่าช่วยมันเลยเนาะ Duchess was to be Sienna. Detloff's last victim. Sienna planned it from the start. Indeed, the logical conclusion, Geralt. 4 seemingly random victims to start. The virtue's their only link. Enough to get folk talking about a righteous, vengeful beast. Obscured the victims' links to Sienna, even as she had those she despised killed off one by one, leaving the Duchess for last. Had she managed to fulfill her plan, none would have questioned the reasons. Most would have thought Anna Henrietta had died for her sins. She was known to show a hard heart on many occasions, ample proof of a lack of compassion. Why would Sienna murder her own sister? Out of envy? To take power? From an inborn penchant for evil? Yes, yes, and yes. All seem likely, and none are mutually exclusive. But if you'd like to know for certain, you could always ask for yourself. Actually, love to learn her motives. Praiseworthy, I suppose. Sometimes one should stare evil in the face. Seems a bit strong, no? She used my friend as her tool for killing. I believe I've every right to condemn her, but I support your lust for the truth. Some philosophers think empirical examination the sole path to knowledge. I believe you mentioned the Duchess keeps Sienna locked up. Courtiers were insisting on a harsher punishment. Much harsher. Think Anna Henrietta had to protect her sister from a lynch mob as much as she wanted to protect her subjects from a criminal. One way or another, she's locked away in a secluded wing of the palace, awaiting trial before a court of law. I'd need to get past some guards to see her. นี่คือยังไม่รู้อย่างนี้รู้สึกว่า อาจจะออกมาแล้วก็ได้นะ Coming with? Of course not. I shall await you at Mare la Chaise-Longue. I'll not risk entering the palace after Detloff and his minions rampage. Besides, I vastly prefer the company of a simple mug of mandrake brew to that of the Duchess's vile sister. So, said straight up, it means you're going off to get drunk because you hate Sienna. I've never been fond of categorical statements of that kind, but I admit I could not vouch for my behavior in her presence. She treated Detloff cruelly, caused his death in the end, and now this? Atop all that? No, Geralt. I will not go with you. I will await you at the cemetery. กลัวยับยั้งชั่งใจไม่ไหวใช่ไหมแค้นทำให้กูต้องฆ่าเพื่อนที่มีบุญคุณกับกูเลยนะ แล้วมึงก็วางแผนฆ่าพี่สาวตัวเองทั้งที่พี่สาวมึง มีคอมเพชชั่นกับมึงคนเดียว บ้า สมควรตายจริงๆเลยอีนี่สรุปว่าเลือกรูทแรกดีกว่าจริงๆด้วย ควรจะให้มันตาย แต่ควรจะต้องไปฟัง her side of the story ไงครับ The guard brings peace to our domains. Flouted writ, brought in chains. ก็ถ้าเธออาจจะฆ่าพี่สาวตัวเองแต่ถ้าเธอรู้ความจริงของพี่สาวเธอก็รักเธอเหมือนกันเธออาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ส่วนอี4 คนนั้นมันก็คือสมควรตายจริง Oh! Pardon me. แต่ควรจะไปนอนปะ มันอีกนิดเดียวก็หรือเปล่าวะแก มันไม่นิดเดียวหรอก ไม่นิดก็ได้ มันจะต้องแบบแอบเข้าไปในปราสาทอะมันจะเป็นนิดเดียวอะไรวะ security การบูชิตอีก
งมากว่าแบบ ก็อย่างกับจะฆ่าหัวหน้าใหญ่ตายแล้วยังไม่เคลียร์ I was Mm. just a lowly จะเอา guard. อะไรกับครูนักหนา เพราะว่าฆ่าคนผู้ร้ายจริงๆคือเสียหน้าหน้ามีแบบผีร้ายสิงอยู่ from the start ผีร้ายสิงเซียหน้าอยู่แบบ เป็นผีมาจากในหนังสือ เป็นแฮกเลยไงอะไรนะมูนเคิร์สอะไรนั่นน่ะ มูนเคิร์สอะไรนั่นน่ะฆ่าผิดคนชัวร์เลย โอ้ยพอเถอะ